Handa mayaṃ abhidhammanidānaṃ bhaṇāma se. Karuṇāvīriyasattvesu paññāyassa mahesino, yeyya dhammesu sabbesu pavattita yathāruciṃ, dāyāyatā yassattesu samussāhitamānaso, pāṭihīrāvasānamhi vasanto tiṭṭhasāraye, paricchantākhamūlamhi maṇḍukambalanāmake, sīlāsane sannisinnō ādicco va yugandhare, cakkavāḷasahassesi satthasahabrahmasabhaso, sannisinnena devānaṃ gaṇena parivārito, mātaraṃ pāmokhaṃ katvā tassa paññāya tejasā, abhidhammakkhattaṃ maṅgaṃ devānaṃ sampavattayi. Tassa pāde namasitvā sambuddhassa sirīmato, saddhammañca sappūjevā katvā saṅghassa cañjaliṃ, nibbañcakkhalassetassa katasaraṇattayenānubhāvena sosetvā antarāye asesato. Iti me bhāsamanassa abhidhammakkhattaṃ imaṃ, avikkhitvā nisāmetha dullabhā hi ayaṃ gathā. Ekaṃ samayaṃ bhagavā devesu viharati tāvatiṃsesu pārijatakkamūlagāme paṇḍukambalasīlāyaṃ. Tatra kho bhagavā devānaṃ tāvatiṃsānaṃ abhidhammakkhattaṃ adesi. Cittavivatti rūpañca nikkhippo atha chodanā, gambhīraṃ nibbutaṃ ṭhānaṃ tampi buddhena desitaṃ.